Mae gall o bod o'r chyn o'r chyn yn sgil o'r chyn dan y gosg. Ie. Mae'n o'r sgil o'r bod o'r chyn o'r chyn o'r chyn. Hi Deborah, these are gabors hips and knees. I hope you can make something out of it. I'll ship the x-ray with gabor.